Sangka 15 anyos nga dalagita ang tigayon nga na-rescue kang kapulisan sa sulod kang sangka nightclub sa banwa kang San Jose kang naligad nga Sabado kang aga. Ang dalagita, nga residente kang syudad kang Iloilo, ang tigayon nga nakuha sa sulod kang Venus Nightclub nga kilala man sa ngaran nga Triple J, nga nahamtang sa Barangay Madrangca. Sa bulig kang mga elemento kang San Jose Police Station, Women's Desk kag Municipal Social Welfare Office, nabuol sa paghinikup kang tag-iya kang nightclub ang nasambitan nga dalagita. Ginpudyot man ang lima pa ka mga GRO sa sulod kang nasambitan nga establisimento kag ginpaidalom sa sangka medical examination. Natigayon ang pag-rescue matapos nga magpangayo bulig ang anang ginikanan sa kapulisan sa pagpangita kang andang bata. Sa bulig man kang sangka istasyon kang radyo sa syudad kang Iloilo, tigayon nga nalab-ot kang anang ginikanan ang dalagita nga gin-alegar ginpaobra sa nasambitan nga videoke bar. Bal-an mo sang 13 to, Lunes nga adlaw, hambal ya ngayo sa 5 ka pesos, mabakal lang sa kuno sang napkin niya. Ti gintagaan sa ni tatay, way na sa kabalik. Pero ti, bati ko na ya, ginatipunan bala. Ti karon may amiga na sa kuno nga siring bi na may amiga man da kuno nga nagkadto nga taga-baryo nga ginpalayas ni tatay ya. Ti didto sa kuno nag-upod. Ano, barkadahay ninyo? Barkadahay na sila. Pero karon, ang lain naman ang sugid naman diri, pag-abot diri ya nga kuno, ang agi na nga si Ikoy amo nagdala diri ya sa bata ko. Pero ang bata mo ni naga-intra-intra na sa... Oh, wala, bisan sin-o. Barkada, barkada, didto na lang siya pirmi, galibot-libot lang na to sa Ampros, diri nga pakadto diri sa Antique. Wala, amo pa lang ni saya nga nakalakat nga pila na, maduha na ka semana. Amo nang kinulbaan na kami, oh. Tapos nag-text, nagkadto ang iya amiga nga taga-Villa, nga nag-text kuno ang bata ko, naghulam lang cellphone, nga ari di sa Sabinos, Antique. Ti siling niya kalain kuno sang pamatyag ya, gamasakit sa. Kwaon sa diri kay indi sa kaagwanta. Kay galain kuno ang pamatyag ya. Apang mabaskog nga ginpanginwala kang tag-iya kang nightclub nga ginpaobra nanda ang nasambitan nga bata. Pag-abot ra kang bata ra, sir, natural, ano, tag-iya ako dya. Pagkita ko kana nga minor tana, wara, nakulbaan ako. Kuon ko, ay, ipaulia to ra. Ang nakakilala kadya kana, bali si Erika. Kuon ko, Erika, andut nga dya tana ra ang bata dya haw? Na, ang ano kuno, ang kilala na kuno. Na kundi indi ra dapat nga ridya, paulia ra. Ay, wara. Wara ra katener, bali, ginpatener ko sa sangka tawhan ko nga taga-San Pedro. Sa paglantaw kang mga opisyales kang munisipyo, duro ti mga bayolasyon ang nakometer kang tag-iya kang nasambitan nga nightclub. Ang dalagita ang ginsugid gin-recruit kang sangka bugaw nga agi nga nakilala lamang kay Erika, kag gindala ang bata sa Antique para mag-obra sa nightclub. Sa tulad, padayon pa ang pag-imbestigar kang San Jose PNP, agud maman-an ang matuod-tuod nga pangaran kang suspek, kag abay man ang tag-iya kang Triple J sa pagpasaka panumbongon sa korte. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.